Mokokchung District bhitor Tuli Station para railway line extend kuribole eku proposal nai koise Health and Family Welfare Minister Paiwang Konyak para. Dimapur laga jaga jaga te pani gira para flood hoi kena ase. Low lying area hi bishi asar hoi kena ase. Pani flow kuribole thik thak outlet nathaka para. Manipur laga Churachandpur te Assam Rifles aru Manipur Police laga joint team ekta para arms, ammunition aru alag saman khan bishi dhurishe. DMK leader aru Tamil Nadu Minister Udhayanidhi Stalin opor Mumbai te FIR darj kurishe, tai laga Sanatan Dharma remark nimite. Hello viewers, moi Maslenyo Rutsa. Apni khan sob ke NLTV News na de swagat kuri ase. To etia khobor khan sai lobo. Mokokchung District bhitor Tuli Station para railway line extend kuribole railway to eku proposal nai koise Health and Family Welfare Minister P Paiwang Konyak para Tuesday din NLA session loate. MLA Nuklu Toshi para sawal kura ke jawab di kena Konyak para itu koise. Tuli Railway Station kuntu Amguri logot jure itu to December 2002 para July 2007 tak passenger service di thakishe. Kintu patronization biya thaka para passenger service to July 2007 para rukhai dishe. Aro etia to outward goods traffic handle kuribole hi cholai ase. Nuklu Toshi para railway station to thik thak Tuli town te extend kuribole state sorkar ke ministry logo kotha kuribole koishe. Etu opor Chief Minister Neiphiu Rio para koishe ke Tuli para Amguri railway line to koila aro alag forest products khan uthabo nimite hi banaishe. CM koishe ke railway to economics activities nimite ase aro kote demand thake tate railway line to jabo. The jungle, no passengers could go there. Sir, if this train station is extended up to Tuli town, it will serve the purpose of all Eastern and Central Naga people. There was a service for connectivity, even for passengers, but then it was turned down because the ministry has said that there was no return of revenue. And sir, the concern about the railway connectivity to the Tuli town, it is only 9.15 kilometer from the present station of Tuli to the Tuli town. And the government has, as I've said, the government has put efforts asking the Northeast Frontier Railway to put up to the railway board for the connectivity. And as the Northeast Frontier Railway has put up to the railway board, it was turned down because there was an opinion that the project would cost with return of low revenue. So this is one reason why the ministry has turned down. And sir, any project which the ministry has turned down, to revive it again takes time. And at that point of time, the project cost was 2010. The project cost of 2010 was at that point of time 109.25 crores. So, as the Honorable MLA has asked for assurance, I cannot give him the full assurance, but it is not the ministry, it is not the department, and it is not the state government who is not pursuing, but it is the ministry who is not accepting the project. Therefore, in the coming days also, the department will continue to pursue the project and request the department, central department for the grant of the connectivity to up to Tuli town. The present railway from, it was purely constructed for lifting of goods like coal and other forest products. And this was taken up under the initiative of the state government. And it is also found that the railway board projected the board, the project was found to be economically unviable. And then to Tuli town to Tuli railway station. It's about 9.15 kilometers. This was also taken up through the state support and the Northeast Frontier Railways. However, the board decided to shelve this project, and I assure that state government will pursue wherever it is possible, including Tuli. Since it is in the middle of the jungle, no passengers could go there. Sir, if train Chief Minister Neiphiu Rio para 14th Nagaland Legislative Assembly laga dusra session te urban local body election aro 33% women reservation laga mamla opor conclusion remark dishe. Rio koishe September 8 te cabinet meeting te faisla kura nishina New Nagaland Municipal Act 2023 nimite bill ke table kuribo consideration nimite. Aro bill toh sob manu laga chinta ke address kuribo. Rio koishe judi House para bill laga provision nimite aro examination deliberation khan kuribole bhabana thakile bill ke select committee ke refer kuribole consideration nimite. Rio para tribal bodies aro organizations khan etu mamla aro ULB te one third reservation maiki manu nimite dia laga khota khan age te loi jabole mon dia nimite mon khushi janaishe. Rio koishe joa 22 sal para sorkar toh pura koshish kuri ase etu mamla te kam kuribole aro India sorkar aro court bi state sorkar laga koshish kura ke appreciate kuribo lage. Reservations for women in our state. And later, the introduction of Nagaland Municipal Bill 2023. Sir, I would like to extend my appreciation to all the participants who had taken time to speak at length and giving their appreciations and this more than two decades old issue of the Municipal Act, which was enacted in 2001 in our state. For the last 22 years, the government is also trying its best so that Government of India and the court should also appreciate our efforts and our actions. I'm happy to convey to the meeting of our tribal bodies and organizations who have expressed their keenness to take this matter forward and convey their broad agreement to the provision, in particular for providing women reservation of 33% in ULBs. In the proposed legislation of our municipal governance in the state also, we have kept. We encourage by the support exhibited by all the stakeholders and as decided in the cabinet meeting on the 8th September 2023, will be tabling bill for the new Nagaland Municipal Act 2023 for consideration and adoption. As mentioned by some members, we are aware that after consultations, we had read in the papers of some confusions and some displeasures. The bill, we feel, should be suitably addressing all the concern of our people. If the House is of the opinion that more examinations and deliberations are required for the provision in the bill, Indian Cyber Crime Coordination Centre, Ministry of Home Affairs para janta khan financial frauds nimite report kuribole aro fraudsters laga account to phat freeze kuribole nimite helpline number 1930 banaishe. Janta khan para 1930 te call kuribo paribo aro tai khan laga registered phone number te SMS link pabo. NCRP portal laga aro tai khan financial fraud laga complaint 24 hours bitor te register kuribo lagibo. Portal te registration kurile police department nimite bi phat legal kadam khan uthabole asan hoi aro phat janta khan laga poisa ke refund kuribole modot hoi. Janta khan kun bi financial fraud te phasi kena thakishe koile 1930 te call kuri kena tai khan laga case khan register kuri kena investigate kura homoi cooperate kuribole binti kurishe. Janta khan cyber crimes laga victims hoishe koile www.cyber.gov.in te register kuribo paribo complaint kuribo karne. Union Defence Minister Rajnath Singh para Tuesday din virtually Mon District laga Aboi te Pagla Bridge inaugurate kurishe aro Rajya Sabha MP Phangnon Konyak bi shamil thakishe. Etu homoi Konyak para khushi janai kena koishe ki etu para Prime Minister Narendra Modi laga sapna aha din logot jura ke dikhai. Pagla Bridge to BRO laga 90 infrastructure projects laga hissa ase. Union Minister of State of MSME Bhanu Pratap Singh Verma para District Hospital Mon te Tuesday din jai kena saishe. DC Mon Ajit Kumar Verma, Konyak Union President, Additional SP Mon aro alag officials khan bi Verma ke accompany kurishe. Union Minister of State of MSME Bhanu Pratap Singh Verma para Tuesday din Mon District bitor Yoching Bosti te jai kena Har Ghar Jal status opor saishe. Etu logot RD department para Lenga Bosti te Amrit Sarovar banai kena thaka te jaishe aro bosti manu khan logot meeting bi lushe. Etu logot Verma to Mon District bitor alag alag development departments logot DC conference hall te meeting lushe. Dimapur te pani bishi gira homoi jaga kunba khan te flood para manu khan karne nuksan kuri ase. NLTV para Wednesday din jai kena sa homoi jani paishe ki etu to pani gira laga bhal rasta nathaka karne ase aro low lying jaga khan te bishi effect hoi kena ase. Etu jaga khan ase Kesachu Colony, Padambuguri, Zeliangrong, Dobinala aro alag alag jaga khan bi ase. Kesachu Colony laga manu khan para koishe ki colony te hodai sa flood karne dukh pai aro district administration opor afsos janaishe. District administration to relief dia nai aro ekbar bi colony te halat to kinaka ase sabole aha nai koishe. हालात तो 4 बजे हुई से। अरे, हम लोग को तो पानी इतना है, अभी भी इतना है। सामान ऊपर रैक पर रखा हुआ है। अच्छा। और खाना बनाने वाला ना, सब रैक के ऊपर रखा हुआ है। अच्छा। नहीं ना, जब पानी होता है, जब वैसा हो जाता है। Administration khan nohoile bi disaster management khan bi ahi kena apni khan ke eku relief de na nide? Na de. Tahan aha bi nahe? नहीं, नहीं। हालात तो 4 बजे हुई से। NLTV team khan Wednesday din Dimapur te flash flood hua laga khobor lobole ja homoi unhygienic aro illegally sweet corn bana laga dhurishe. Team para joa bar unhygienic jaga aro illegally kola bana thaka laga khulasa kuri dia jaga te hi sweet corn bana ase. Etu jaga toh poila kola laga khulasa kura homoi kinaka letera thakishe inaka hi ase. Hoda hodi kura homoi etu business chola manu para koishe ki tai khan ek 2 sal para cholai ase. Etu business cholabole license ase na nai koi kena huda hudi kura homoi tai khan koishe ki tai khan license nimite apply kuri kena ase. Kintu ekta asurit kotha toh judi tai khan jua 1-2 sal para business cholai ase koile kinaka kuri kena etia tak bi license karne apply hi kuri kena ase. Sweet corn banai ase tahan aro. Kola banai ase koiba mohan ahishe, mohan dhurishe. Etia tu sweet corn banai ase koishe. Tu moi bitor gusibo. Tu mohan K Sachu colony de ahina ase Dimapur de. Tu mohan yate ki karne ahishe koile yate bishi flood hoishe. Mohan etu flood la tu report maribo karne birai thaka time te mohan ki jani paishe koile tu mohan aji, mohan last month, mohan para yate kola banai, yate ice storage ase koina mohan para olai dishe NLTV khan para. Tu mohan aji dikhi ase, cameraman para olop osor te ahi jabi. Dikhi ase, enika letera te sweet corn banai ase tahan aro. Kola banai ase koiba mohan ahishe, mohan dhurishe. Etia tu sweet corn banai ase koishe. Etu chenda tu sabi. Etu khan te, etu cart khan te, etu thela khan te, tahan sweet corn banai ase koishe. Etu pani uthise, etu to eneke biya hobo na. Moi kin piche te saf kori lobo. Nai, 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 etu chenda to keneka hoise? Etia alag manu etu saman bohai dibo, etu chenda bon hoi jabo. Etia alag manu saman bohai dibo, etu bon hoi jabo. Aru etu kiman sal para apni khan sweet corn tu chuli ase? 2 sal, 1 sal eneke hoise. Ha? 2 sal, 1 sal. Aru etu license ase na nai? Ase. Kote ase, dikhabi ani. Banai ase. Tu mohan K Sachu colony de ahina ase Dimapur de. Tu mohan yate ki karne ahishe koile yate bishi flood hoishe. Mohan etu flood la tu report maribo karne birai thaka time te mohan ki jani paishe koile tu mohan aji, mohan last month, mohan para yate kola. MLA Azo Nienu para 14 NLA second session laga poila din te Kuki manu para NEET exam te pass khan laga naam koi kena session te khota koa opor Kuki Students Organization Nagaland asurit aro mon khushi nathaka janaishe. KSON koishe Chinpak Lumkhin 9th rank holder, Khaibung Bosti para DIPR laga former director late S Changsan laga grandson ase. Aro tai laga grandmother toh Naga National Council member Siakhohun Kuki laga maiki bacha ase. Aro tai toh India laga poila Prime Minister Jawaharlal Nehru ke log kura poila Naga delegation laga hissa bi thakishe. Lucy Lodgem 102 rank holder, Bungsang Bosti, Chumukedima District para tai Sekho Hao laga maiki bacha ase. Aro Sekho Hao toh RETD headmaster GHS Molvom Songkhongam Lodgem laga chutu bahi ase. Lucy toh MLA Ghaspani 2 constituency Zhaleo Rio para financial assistance dia laga recipient bi thakishe. State Commissioner for Person with Disabilities Office para media aro disability opor workshop ayojon kurishe Wednesday din Dzukou Conference Hall, Japfu Hotel, Kohima te. State Commissioner for Persons with Disabilities, Diethono Nakhro para workshop session te disabled manu khan opor kinaka ki ase, etu khan janaishe. Workshop piche te interactive session bi ayojon kurishe. So important, you know. And so first of all, in this language and, you know, first of all, we'll talk about how do we call persons with disabilities. There are typically two ways, you know, two ways that people with disabilities prefer to be addressed. One is people first, that is person with disability, person with locomotor disability, or person with, you know, whatever disability that a person may have. That is a people first, you know, way of addressing someone. Secondly is identity first. Disabled person, autistic person, you know, that kind of thing. You can, you know, identity first kind of address. You can address a person with disability in that way. You know, for me, I prefer, to be honest, I prefer to be called a disabled person, you know, identity first. Because disability, without my disability, I would never be the person, I would not be the person that I am today. So I'm proud of my identity. I prefer to be called a disabled person. But Officially, person with disability is the term that is used in the RPWD Act, as you all know. Accomplishing something, you know, and when you're reporting on a disabled person, you know, obviously, because our situation is so poor, even now, accessibility is poor, the services are not there for disabled people to access, you know, so they go through a lot of struggles. So I do understand that we have to highlight all that in stories, you know, that these are the problems, obstacles that they had to, you know, go through in order to achieve this. Assuming things without asking, a lot of those things happen, and in the end, in the final product, you know, a lot of wrong information or wrong message tends to go out. So when you're in doubt, when you're not sure about something, always ask. Now, the best way to do it is always to ask. Many a times, despite being in the field, we fail on our part to appropriately address the rights of persons with disabilities and sometimes unintentionally also end up negatively stereotyping them. As media persons, I think it is our bounden duty to Department of Fisheries and Aquatic Resources pra CSS program Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana bitor September 10 te launch kurishe. Etu opor sal 2022 to 23 nimite 20 ta motorcycles, ice box thaki kena advisor A Phangjung Jamir pra Wednesday din flag off kurishe. Etu program laga maksad toh fish farmers aro entrepreneurs khan nimite sustainable self employment generate kuribole karne ase. As the best option for the collection and distribution. Coming to the conclusion, I would like to state that despite hundreds of applicants, only few could be selected to avail this scheme. Hence, I request all the beneficiaries of the motorcycle with ice box to utilize this given opportunity with dedication and also follow proper directive given by the department, as the vision is to encourage a successful and sustainable fish business for daily livelihoods. Lastly, I would like Assam Rifles aro Manipur Police laga joint team ekta para Tuesday din Manipur laga Churachandpur district para arms, ammunition aro alag saman khan dhurishe. Intelligence input opor joint team para Kolmun Bosti te operation kurishe aro etu homoi 10 ta hatiyar, M4 assault rifle, 10 mm carbine, duita single barrel rifles, charta 9 mm pistol, duita improvised mortars, live ammunition laga kunuba rounds aro war-like stores bi paishe. Etu opor etu dhura hatiyar khan sob Churachandpur police ke di dishe. Meitei diaspora aro supporters khan para US President Joe Biden ke Manipur te Indo-Myanmar border te humanitarian and environmental chinat khan opor sai dibole binti kurishe. Biden ke open chithi dia te group koishe ki Manipur laga southern part Myanmar border te large scale poppy plantation laga jamela para deforestation, soil erosion aro vital ecosystem opor bia asar hoi ase. Eta laga Myanmar para India te aro khas kuri kena Manipur te refugee khan bishi ahi ase koishe. Etu opor group para Biden ke global stage te etu jamela khan opor address kuri dibole binti kurishe. Etu letter toh environmental activist, human rights defenders aro scholars logo alag jun sob milai kena 1000 opor manu para sign kura ase. Parliament laga special session te Parliament House employees khan para nutun uniform laga bole ase aro tate Manipuri turban bi ase. Kanada turban laga Manipuri turban bi Parliament laga duita house laga marshal khan laga uniform thakibo. Manipur jhamela ola piche PM Modi led BJP sorkar para North East region te dhyan nade koi kena kotha khan ola ke rukhabole nimite etu sorkar laga nutun kadam ase na ki ase, etu sawal uthi ase. Parliament laga special session toh September 18 para shuru hobo aro pasta sitting loi kena September 22 te khotom hobo. Mizoram laga Siaha District check post te Assam Rifles aro Mizoram Police mili kena operation kura homoi AK-47 ammunition laga 1800 rounds nishina dhurishe. Etu seizure laga jura mamla te tinta manu ke dhurishe aro tate duijon toh Myanmar laga ase. Etu opor ammunition aro giriftar kuri kena thaka manu khan ke Mizoram laga Siaha Police Station lui jaishe. Tamil Nadu Minister Udhayanidhi Stalin laga Sanatana Dharma opor remark dia te Tamil Nadu BJP delegation para Tuesday din state police ke memorandum di kena Stalin opor FIR darj kurishe. Mumbai laga Mira Road Police para case ke Indian Penal Code 153A aro 295A section bitor te darj kurishe. Delhi te loa G20 Summit ke successful bana nimite Prime Minister Narendra Modi para Delhi Police personnel khan logo etu hapta dinner ekta ayojon kuribole ase. Khobor hisab etu dinner te hissa lobole kun para bhal kam kurishe etu khan laga list Delhi Police Commissioner Sanjay Arora para banai ase. Aro tate sob district para constable aro inspectors thakibo. Dinner toh Bharat Mandapam te ayojon kuribo aro tate 450 personnel thakibo. ULFA laga naam para fake Facebook account khuli kena Assam Police para bishi jawan chokra chokri khan laga naam te cholai ase koi kena ULFA para Wednesday din allege kurishe. Assam Police para manu ke dhoka dia kunuba section logot mili kena ULFA members laga noksa aro information khan Facebook te fake account te cholai ase koishe. ULFA laga cause ke modot kura jawan chokra chokri khan ke ULFA laga cadres ase koi kena naam di kena giriftar kuribo nimite police para etu kam kuri ase koishe. ULFA members laga noksa khan enaka chola opor mon khushi nathaka janai kena ULFA para police ke warn kurishe. ULFA koishe ki jodi police para enaka create aro capture policy ke rokha nai koile consequences samna kuribo tayar thakibi. To viewers, etia ane khobor imane ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.